Bethuna, uChichi wethu is all the way in Nigeria. Uphaa phezulu uMiss Nigeria Universe, represent iTaraba State apho utata akhe asuka khona, kodwa yena akhe akhulele phaa. UChichi uthe wawubona into yobana wawu, waze wavaleka umnyango kaMiss South Africa. Sendiqonda uba ndingenile ngenxa kamama nobuqhetseba bakhe alongside i-Home Affairs officials. UBut Bruce waqonda into yobana mabethunana, nantsi i-opportunity for uba ndibeke nale pageant yam phaa phezulu on the global ntontoni. NoChichi waqonda uba nanku umnyango evuleka after uMiss South Africa mnyango uye wavaleka. Wangena bhene kanti ke uChichi kulo mnyango, uyaqonda? Xa kusithiwa when one door closes another one opens, kuthethwa isimo esinje. Ngoba umama umfake esuphini umntana, umama ngobuqhinga alongside i-Home Affairs officials. Waphinda wenzela ne-life yalaa mntu babebe kuye nomntwana wakhe. Heyi, umama umoshile maan umama kaTshichi, umoshe iinto ezinintsi sisi. Ngelo xesha ngoku umntu oshiyeke esuphini ngumntwana lo wakho, uba ngowakho ke phofu because zinintsi iinto ezithethekayo. Zinintsi iinto ezithethekayo ingathi ayingomamakhe emanyanyani, yena ebecinga uba ngumamakhe kanti ayingomama. Sara yeyi, izinto zinintsi abantu bambalwa kwesi sitori sikaTshichi. Yimuvi, yifilimu, eyona filimu yile and ingathi ayikakaqali isezi-shorts ezi. Mabethunana, imagine uzifumane ukwezi zihlangu zikaTshichi. Ibingathi izinto zakho zihamba kakuhle in front of the people, phambi kwabantu sana, it all came crashing down ngenxa kamama. But ke ingathi ufumene elinye ithuba uba makaqale again. But mna shem uba bendinguye okanye bendingumntu o-close kuye bendizawukhe ndithi, Tshitshi, sisi, inintsi into eyenzekayo ngoku. Khokho uthathe nje istephu back sisi and udilishane nalo mbandela, uyaqonda? Because sana, it's not a small matter kaloku into yoba ucinga fanuba uyi-South African kanti awuyiyo, uyabona? And it's not easy ukufinda out ngamabibi omzali because abazali bethu siyabathanda and for the longest time we think that abazali bethu can do no wrong. Now imagine alongside ilizwe you are finding out into yobana mamakho wenze ubuqhetseba nee-Home Affairs officials, benze ubuqhetseba and inkulu ke sana yeyi, inkulu. Hayi sana, ithethwa lilizwe lonke indaba yakhe. Imagine how she must be feeling. Andiyibeki bucala indaba ye-victim. Umama lo wabelwa i-identity nomntwana wakhe osokoleyo all these years. Kodwa ndiyacinga into yobana yes, uTshichi ubhenefithile, uyaqonda, kuyo yonke le nto. Kodwa umamakhe nguye umfake esuphini mabethunana because ngoku i-anger enintsi is directed towards her. Umamakhe abanye bethu asimazi nasebusweni. Ubaleke negama lakhe washiya umntana into yobana makafeyisane no-music. Ebekumele uba yena mama uyawufeyisa. Noba wenze i-press conference anyana or something, but ke mhlawumbi noba amagqwetha akhe athe, hayi uvale umlomo ntombazana ndini, uvale umlomo because otherwise uzozibambisa. Uyabo? But umntana wakhe ushiyeke esuphini ngoba umntana wakhe ngoku ethanda engathandi, she has become the face of illegal immigrants eMzantsi. Ethanda engathandi usisi. Because I don't think if ebeyazi maan indaba yakhe ngeyingenile kule competition into ezawumbeka emehlweni paha, uyabo? I don't think ebeyazi usisi. Nomamakhe akamthi thuphelele umntana ngezishixe zakhe uba hayi ndenza into enje. Hayi mama, hayi kodwa mna ndiyakubhleyima, ndikubhleyima nee-Home Affairs officials. Niyenzile isuphu for abantu abanintsi.
Hayi, niyenzile into mama, niyenzile i-upside down yeempilo ezinintsi mama katshitshi. Oh hayi sisi, awenzanga kakuhle tu.